Já, við erum komin í beina útsendingu og það beint frá Írlandi Dyflinni. Það Dóri Diana og Bubbi Morti sem eru með okkur hérna í kvöld. Og hér sjáum við Amöndu Inglis, hún að fara inn í hringin. Og næstinn okkar stúlka, Sunnaranveig Davíðsdóttir. Og hún að skrifa í rauninni nýja sögu í heimi íþróttan á Íslandi. Já, hún allavega að marka, þú veist, hún að fyrst hvenna að keppa í MMA. Já. Og fyrst hvernig að keppi beinni útsendingu og í bardagaíþróttum. Já. Þannig að hún að skrifa og þetta kemur svona. Hún og ég hef séð hana keppi í Muay Thai á netinu og hún gallhörð. Og þetta gallhörð, já, eintak. Þessi stelpa eins og... Þetta mjög spennandi, sko. Gríðarlega. Hún búin að vera að æfa hérna út í Tælandi. Já, hún fótti Tælands í búðir í þrjá mánu. Já. Þannig að hún alveg, þetta fullorðins. Algjörlega. Lávaxin. Og myndaleg og þið skuli ekki láta blekkjast. Hún eitilöf, ég veit ekki, sko þeir eru ekki allir sammála mér, það eitthvað við hana sem minni mig sko svo á Árna og Járni, stílin hans. Já. Þú veist, hún sko klárari, þú veist, það sem þið kallað sko á ensku finisher, hún sko vill klára barnaðan. Já. Og eins og þegar ég sá hana keppa hann í Thai boxi, þú veist, hinn átti ekki break aldrei sko. Hún aldrei. Mjög sko... Amanda, hún mikið hærri? Ég sé það ekki, en það ekki? Þrjú-núl fyrir Mjölni hér í kvöld. Ferða í fjögur, við vitum það von bráðar. Við erum runnið barndag. Hún hefur náttúrulega keppt einn barndag áður. Sjáu þið hvað hún í hrikalegu formið mann. Fókuseruð. Það helluð fókuseruð. Sjáu þið sendu strákinn með spjaldið í kvennabardaðanum. Þetta var sem vel gert. Þetta var vel gert. Hanna sjáu þið John Kavanagh þjálfa hann að skunna og manninn sem að halda þetta kvöld. Já, þeir sitja þarna hlið við hlið. Hún aðeins stærri. Já, hún virkar Sú öll stærri. Frá Dublin. Já, hún virkar öll stærri. Já. Fyrsta lota. Sunna Davíðs og Amanda Inglis. Sjáu þið, Sunnu, beint inn með hægri. Aftur. Flott, flott, flott. Hún svona... Sunna sækir, bein hægri, beint í mark. Aftur. Flott, vel gert. Já. Nú báðar með hnýja á sama tíma. Já, ekki gott fyrir hvort þeirra. Það meiðir. Hann meiðir einmitt, ógnandi báðar. Sunna að skora. Já, það að rata hann inn, það kannski ég herðið hann að átum samt eitt. Já. Báðar í þetta. Og flott ég, þarna kemur þjálfurinn í Tælandi ljós. Já, olnbogi, það var vel gert. Sunna pressar, þetta kemur reynslæðnar í ljós. Svo hún aðeins sem maður sér á hinni, sko. Já, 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 fallega gert. Stungur hjá Sunnu. Flotta stungur, úsj. Vinstri. Og svo svarar hann hægri. Hana. Aftur hné. Hné, þetta hann. Mútaði reynsla Sunnu. Og sjáu það þessi gríðalega stjórn sem hún með. Þegar hún grípur hann aftur í hnakkanum. Þetta nefnilega, þetta bölvu tækn á baku þetta. Þetta ekki bara að halda, sko. Þetta þú þetta stífa olnbogana af í axlirnar. Hún er seig niðri, komin í gólfið, vel gert, hún greip hann að spark frá henni og felda hann í kjölfarið. Og sjáu þið, Sunna komin svona, svolítið aftarlega frá henni. Já. Og vel gert, spynni sér upp og í staðinu. Já, og hún átt ekki eitt högg. Þetta var vel gert. Og ég held að í návígi, standandi návígi sé Sunna nú öflugri. Sunna reynir að fella hana þarna. Manni sýnist að hún bara Sunna virðist vera sterkari. Já.
og hún er bara með þetta eins og sé hún stífir olnbogann af þarna í öxlunum á henni og alveg svona heldur henni svolítið frá sér. Sjáuði? Sjáuði? Og hvað, það nú eitthvað liðið á lótuna núna, saknaði svolítið að hafa ekki klukku þarna, gerir ekki til. En það, við varum með þetta innbyggt eftir öll þessi ár. Ég geti trú að væri svona 2 og 30 liðinar. Ok, sör. Það 25. Já, já, fallega gert. Herruðu, þarna var hún að raðin sinna. Velgi, voru bara að vera þolimó. Svara. Það ennþá sko snerpa í höggunum hennar. Hraði og snerpa sem að, sérðu, íska stúlkan hefur ekki. Og sérðu, hún svona að teygja sig með þessi löngu og fínu og fallegu högg, sko. Aftur nær hún að grípi löppin á henni. Vel gert. Já. Einmitt. Hún með alla stjórn, sunnaði með alla stjórn. Já, komin þetta reitt nýja hana aðeins eftir bjölluna. Það nú bara eins og gerustu gengur. Eins og gerustu gengur, alveg horið þetta Já, hún virðist vera nokkuð keik bara. Það einhver lenska að hérna... Standa? Að íslensku bardagamerinni setast niður og hinni standa. Já. Tyson sagði alltaf þegar ég svo menn ekki setast í hóttina við séu búin að vinna. Já, það? Já. Það sagði það merkjum veikleika. Vegna þess að það tekur svo á að standa upp. Þeir lögðu ekki í það. Árni að gefa einhver alveg baneitru, hann bendir á að hún sé með hægri beina þarna alveg klára trekk. Já, ég sá mynda af henni á netinu aðan, hann sem hún hélt á súkkulaðistykki og Nutella dós og sagði eftir bardagar ætla ég borða þetta og fá mér eitt Guinness. Það verða vel hann að segja fína hreyfingur hjá sjónni, passa sig á... Hún snögg, hún mjög snögg. Passa sig á þessari hægri, það hún... Því hún faðm lengri svo íska. Einmitt. Þegar hún myndi stíga inn betur með krókin, sko, þá held ég að það myndi alveg smella hjá henni. Svo Íska veit að hnénu núna, hún reynir að sjáðið, aftur kemur hné. Passa sig svona, hún að grípa í beinu framspörkin. Sunni að stjórna dólt í barðanum, finnst mér. Aftur Já, hún að passa sig. Finnst ekki, Sunni bara ekki trætt við það, hún grípi. Auðs, þarna kom einn hné, hafnir hún. Sjáðið, Sunni reynir að toga hana niður í hnéð. Já, krókur. Fyrir krókur, ég vil sjá hana meira með stungurnar og sjá fása hægri beinu þegar hinn beigir sig svona fram. Veist, hún ekki hreyfa höfuðið mikið, sko. Hún ætti að geta svona alveg fundið hennar, sko. Þetta er kannski svona verður anstæði ykkur. Sönn er alveg hana fyrir sig. Flottur krókur hana. Já. Fín hægri krókur hjá henni. Hún hreyfanleg. Já, fín flott stunga. Flott stunga. En hún verður að verja sig, núna. Þarna hefði hún þurft að stíga til hlýðar vegna þess að ef þú jafnbrytulegst að koma að þér, þá þýri ekki að hlaupa beint áfram, þá mun hún á þér. Þú voru fyrir allir hlýðan alltaf hún hitti ekki. Já, fín spark. Dundu þarna. Já. Nú svo Íska eins og hún hafði fengið svo kallaðan second wind. Já, einmitt, en flott kombo hana. Bein í magan og vinstri krókur. Sunna dregur andan djúft núna, hún að sprengja sér dóttið. Æ. Svo Íska, sjáiði, það næri ekki, já. Nei, nein, alltaf reyna fótalásana. Já. Þeir eru mjög varhugaverðir, ég með maður, sérstaklega. Þú veist, þú ert að gefa svo mikið færa á þér. Sjá, Sunna mjög sleip í gólfinu. Já. Það ágætt ef fólk orðið þreytt að fá aðeins smá tími í gólfinu. Þrjátíu sekundur eftir á lótunni, heyrum við kallað hérna. Já. Ó, nei. Nei.
Sjáuði í ísku stelpuna hvað hún segir maður, ætlar hún að ná armbar á henni eða hvað? Býtu, hafna það sunn að passa sig Við sjáum náttúrulega ekkert hvað í gangi með handingin á henni núna Þetta lúkkar ekki vel En hún komin alveg úr, yfirleitt úr hættu núna þegar þeir eru komnar í svona Sunna náði að verjast Náði að verjast en Þetta Þú veist hún var á mun sko hnarreistari Já Amanda Inglis Já. Í þessari lótu Já Hefur greinlega fengið ágætisra áður hopninu Og var eins og hún hefði fengið svo kallan second wind Getum orðað að þannig Síðan þetta kannski alltaf hún bara nota þessa fyrstu lótu í að lesa hana Sjá hvað hún gerir, maður veit það ekki Nei, maður veit það ekki, þetta Hún seig, þessi stúlka Já, hún seig, það alveg hárétt Það bara þannig Sunna virkaði sko eins og hún væri dálítið freist Já, já Í miðblik lótuna og það þá sem að ég held að Sunna verði endur sko að spökkja sig Það eru hvernig hún dregur andan Já, hún dregur andan djúft Þriðja lóta og nú bara að duga eða drepast Það þannig Þessi Íska náði að enda aðra lotuna á vafa saman hátt fyrir Sunnu Davíðsdóttir sem að þarf núna aðeins að vanda til verka Hún virkar þreytt um Sunna Já, virkar þreytt, uss Stunga og stunga hana Sko, þetta hættulegt, hún að tímasetta spörkin hennar allsvaðalega Bítu Já, þarna þetta stórhættuleg staða sem hún komin í hérna Verandi þreytt Hafna þarf þá sprengikraft að halda alltaf að losa þig Við sjáum ekki alveg hvað er að gerast Hvað hún staðsett með hendur Hún ekki að ná allan að lokana Sko, kokana Hún ekki að ná að En þetta vond staða Hún er að Það erfiðara að ná hengingataki svona aftanfrá þegar þú sérstaklega þú ert með svona stóra hanska Þetta aðeins stærri hanskar í gengur að gerist Ég verið með amatörreglum Það sem Sunna þarf að gera núna hún þarf að snúa sér inn í hana Hafa halda mjöðumunum á hreyfingu Og þannig rífa sér lausa Hún baneitur Já, hún bara komin með svolítið hættulegt taka á henni, sérðu Hún komin með, hún sé Gunnar Nelson gera þetta Þetta heitir Figure 4 tak, hún með, sko, hann alveg krakta þarna í Býtu, hvað í gangi núna? Býtu, fallega gert hjá Sunnu Þetta var mergjað, svo Íska að sprengja sig? Það nefnilega spurning, var hún ofæst? Þetta er orðið, nú staðan bara þessi það Sunna sem að stjórna og komin í svo Ekki ennþá, hinn heldur hérna alveg höndunum á henni, sko við þurfum að sjá Sunna aðeins, við þurfum að sjá hana sækja, sko Hún líklega að fara að reyna eitthvað svona lás á hendina á henni hana Hún hún að reyna að skríða upp og reyna að ná lás á Svo Íska Á hægri hendina á henni, já, Svo Íska Þeir eru að vara hana við því úr hotninu, heyr ég Já Hún reyna að losa hendina, gengur illa Já, hún verður bara Skjöri, nú hún búin að losa takið og nú verður hún að bara beita báðum höndum og reyna að boxa hana Láta allt gosa, já, láta allt gosa Þetta alveg gríðarlega spennandi Hvað gerir hún núna? Já Hún bara eins og segir, þarna var hún, þú veist, að því hinn svo löng, hún náði að haldinni aðeins verð, hún náði ekki alveg að tegja úr hendinni Nei Svo Íska alveg baneitur og þetta anstæðingur sem að hérna Þetta verður anstæðingur Já, búin að vinna sína vinnu heima sko Þetta getur farið, þessi verðaði getur fallið bekkja megin 10 sekundur eftir Uss Já Respekt Þá ferði til dómaran Sunna ekki örugg Þetta ekki örugg, þetta getur fallið beggja vegna Já
Við meitt barta eftir Diego Björn. Diego Björn Valencia nefnilega, hann búin að lofa Rodrigo kvöld, segir hann. Ok, látum hann standa við það, en... Sunna stóð sig vel. Sunna stóð sig afar vel. Já. Þetta var mjög harður andstæðingur. Gríðar. Þetta getur fallið beggja megin. Ég nefnilega myndi gefa Sunnu fyrstu lótuna, ég myndi gefa Amöndu aðra lótuna. Já, og svo og er þetta bara hvori megin eftir, sko, mér fannst... Svo Íska eiga fyrir hlutan í þriðju en Sunna setni hlutan. Já, nefnilega. Þetta getur verið splitt í sísson. Koma svo. All three judges score 29-28 in favor of the blue corner. Jæja, þetta. Hann fór það. Já. Og það ekki þetta kvarta. En einhvers veginn þetta fór 29-28, hún vinnur hann eina lótu. Já, það þannig. Mikil vonbrigði fyrir Sunnu. Mikil vonbrigði fyrir Sunnu, en enga síður þetta var frábær bardagi. Já. Þetta var... Þeir náttúrulega eru með einhverja alveg grimma styrtarlæðilega þarna, eins og annars staðar. Ég held að enga síður sko ekki takt að það ekki takt að segja sko sling. Nei, þetta var... Þetta hefði getur dottir bækja með það. Hún var með seg, hún var róli í fyrstu lótunni, hún alveg hérna óði gegnum hann í annar lótunni og var bara